aron kopi adorkar kedo pu meme di itum he. Kopilo aron re pen ta klembomlo ke ta pu meme di. Seta aron re pen keklempo abang ejok ta ning dokdeji. Aron pensi ha kecheng pen ta keklemlo. Rong asar atum anta aron pensi rong kachari. Rong asar atum jongsi aron pen chariredet lote arong ta phukdak titi, henodak titi. Lapusi kedo-an akam hedi, ilitum matha meni hala job card keron hedi, hala ta aron do. La job card keron, lapen ke lake ration card keron aron, dei. Ration card keron aron. Laso aron ladak BJP atum pupo bodi, BJP along nangdunde te sang nangpipe pupo bodi. Dak ke jongsi aron ateng pen ke lason kipu atum abang ako nepthu chek nangji. Lada abang ke puthu. Athema BJP asang ali jati lake. La government asang ke Congress ahut ta lasi ronlo. Mo APHLC netum haidet ta lasi ronpo. Ako ne ta non chot kalidetlo le. Ne hala officer kedo ahut, ne Registrar of Cooperative Society kedo ahut, ne ke lalok si klemlo. Society ke lar kadokave akam anta netum klem nangkoklo. Komat ne bojat eng amonit lote, committee ta lar phrok titi an netum klembomlo. Government do pini ta hala ta klembompo. Aron pensi klemlo. Lapen ke la anchot ta kalilang, la anchot ta kalilang, netum la officer atum keklem nang, dei. Ngarmang mani ho, law ta dopik mati di, aron ke ho, ke-ong slowly. Konatlo ne yo. Oh, lake representative. Lake yo. Nang ding tangpik aron lo. La sang, seni, kerosene keron anta hedi. Lake Essential Commodities Act 1955 pu hedi. Laso aron pen ne ha Guwahati DC kedo ahut nepchek amat la petrol pump ta ingkirchek. Amat ha jail along thapdamlut ne vilo. Ha court along lelo. Amat court ke neliphan, Chief Justice neliphan lo nanglo. Halaso nang keklem mepiklo. Neliphan lo nanglo. Halaso akagos neli chibikok. Aphi anta governor atum anta aphi theklonglo. Lapen governor ta neliphan ako nangrothulang. Nang keklem tir ang. Lake Essential Commodities Act lake ingtangpik aron. Lapen sun thakthaksi lake ne forest law, lake forest aron thaiselo dak. Lapen ke lake cooperative society aron lo labang ke. The Registration Act of 1908. Lake Indian Penal Code pulo, IPC pulo. Police atum neppo, case bisarpo, case kebisar ke laso ateng pensi bisarji, lapen ladak hasti kipi nangji ko-an ding ma, jail ko-an anding keding do nangji ma ta ladaksi tok-etlo. Nanglitum law kaporhe atum ta do mene, chinipo lahei alam. Lapen ke lake panchayat a-law lo ke. Nanglitum adung het si panchayat do ke di, panchayat a-law lo ke, aron lo lake, panchayat aron. Lake gaon panchayat aron lo. Lapen ke la-an dolo, lapen ke do-olang yo, thanpet un-edetpo, ladak ke gambling law pu ta do. La gambling hedi la khadot kapathu hedi, laso a-law ta dothulang. Lapen ke dak Assam Police Law pu ta dothulang. Police atum koposonsi keklem nangji. Ladak police law angbong pen isi abang nanglitum ning chibi tame. Nangji te nanglitum mo meeting ketang ahut la section 47 abang photo nangtulidundet tame labang. Athema lake nangtum arnivang si nangji. Komatne along ne police pen chepholok lote di lake nangvekpo. La section 47 along ke kopilo. Police atum ke rat atum pen kachingki alam athe chepangdukpikpik nangji. Dai po. Chepangdukpikpik nangji. Kanghon pensi chingki nangji. Lapen itum police aphan kopine than damlote nang-arju peme nangji. Angho pen kethan dam chot tame. Sithi pen tame. FIR kipi sithi pen tame. Mobile phone pen tame, internet pen tame, alanglitum dengvek nangji. Lapen ke dengchot kali, nang kaningje alam netum arjulonglo pura kagos tok pen itum aphan nangpidun thu nangji. Lahelo important nei lo dei. Lake guruttopurno kotha, Ohomia. Nanglitum ke dak Ohomia si just imagine mati di. গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা। এইটো section 47ত লিখা আছে যে কিবা যদি আমি পুলিচ ওচৰত ৰিপৰ্ট কৰোঁ, তেওঁ পুলিচে কেতিয়াও খং কৰি আমাক "নলওঁ" বুলি ক'ব নোৱাৰে। তেওঁ কি কৰিব লাগে? "অ, হয় নেকি?" বুলি ক'ব লাগে। "অ, অ, অ, মই শুনিলোঁ আপোনাৰ কথা" বুলি পেলাই, "মই আপোনাৰ কাগজটো পালোঁ, FIRটো পালোঁ" বুলি পেলাই লিখি পেলাই আমাক জনাব লাগে, "এইটো পালোঁ" বুলি। এইটো কি কয়, এইটো token of receipt, এইটো কি কয়, acknowledgement, English pen ke acknowledgement nangpi nangji longlo. Lasi laso alam hedi netum keklem ta klemveklo. Chuni Karbi o Karjang atum aphan hala Guwahati Medical College along Assamese atum cholangremdet. Amat halatum netum nepdunlo. Police ke ajon ke dingsoso li ahoklo. Amatsi police ke aphrang ke kechengku ke bahaduri englo. Ho, ho, pulo. Amatsi, "Ei," pule he, neli pule he. "এই আপোনালোকৰ law আছে দেই," pule he. Section 47. চাই লওকচোন, এইটো আপোনালোকৰ law দেই, এইটো। আমাক মোক receipt দিব লাগে, neli pule he. Amat nangpi nangkok la lang ta. Bahaduri longledetlo. Athema law along ke, itum law helo kaphere chot nangji. Law pen arnam. Pu di alangli Kursing Timung akehai kai ta pu he. Ne kaphere, ilitum kaphere nangji ke, aron lapen arnam aphan helo kaphere nangji. Anpar ke jo aphan kaphere nangnelo. Itum jongsi aron pen kai ta do, lapen arnam aphan phere pensi do pulote ili kai ta haiverpo. Non itum ningkan 70 lo. Karbi atum kerem lok kaiketa. Di, nanglitum chini, neli dak NDKO ke kaselam ahut, di non ta aban atum dolang ke di nangthekdun longlo. Netum meeting kedo atok ati di ajo pherlo gari asolai. Gari a-number ning dolang ma ave. Jeep do he. ASN 1878. Na gari a-number. Di. Halasi netum chethap pon dur pon keto rong be kelut. Lasi itum aphrangsi NDKO a-meeting kedo. Arleng det nangji ho dei pu, Karbi det nangji pu, han nangkintun anta Karbi nangji, hala mic nangkethik dun anta Karbi nangji, saki kaselam saki ron anta Karbi nangji ho dei pu. Hala dak ki koi, Borboha, di, Kandura Borboha along. 1991 aningkan December 2 tarik. Di, ilitum meeting kedo NDKO meeting. First time. Di, ilitum dolo. Lapen aning arong pikpaklo, halaso ahut. Kam klemmepik halabangso ahut. Ajo pherlo ho. Gari heno dak ta doi bare titi netum. Ningve isi ke gari hala tyre arlo, a wheel arlo heno dak lo aduk saise lo nangkechot. Anta lasi solai bare ti neli methang lo anta. Kasolai ha hem nangli ke aduk jangphlung. Yo. Puthot arni ke hala. Puthot arni ke hala wheel hedi lang nangkoklo. Aduk saise arlo ke kon-et lo ke. Yo lapu yo. Netum lo na dun inut abang ke avedetlo non ke, Noren Tokbi pu bodi. Dak Kramsa hem asor. Hala Jokholabandha pu aning anatthu he. Di Borhola ma, hala dak ke di, lapen ke Moniram Kathar, lapen ke Rongbong Kathar, lapen Hemari Bey, lapen do-olang, lapen CS Milik, lahei atum lo, atum klem. Lapen Karbi atum lasi halaso ahut pen kachetheklong pe paphrang chenglo rang. Ke Karbi, Nagaon kedo Karbi an kachetheklong paphrang chenglo batai si. Lapu ya. Ha Morigaon pen ta damsi itum hang dam he, ada anda. Accha, lapuson si itum klemlo. Lahei keklem anta halaso society keklem anta hedi law pensi klem nangji. Ladak ketok do. Games and betting. Lahei, lapen association keklem nangji. La anta law do-etlo. Ante non Sixth Schedule pu kehang jolo. Sixth Schedule ke kopilo? Six pu ke throk pulo, schedule pu ke a-list pu. Alam abang ke. Lapen Sixth Schedule ke kopilo ante, lake isi Det kekim aron pu lake constitution pu ladak la abang along masi ketok do, dei neli porhedetpo. Sixth Schedule to the Constitution is a mini constitution governing the administration of tribal areas of north eastern part of our country. A mini constitution, lamthe dum khangjang la. Reservation law kali lake. Adet kekim aron. Lasi itum aphan labangso a Sixth Schedule pen Karbi Anglong kimdetlo. Tribal area pusi pulo, tribal country, tribal nation pusi punangji apotlo, seta tribal nation pu itum pupedetlo, tribal country pu ta pupedetlo, kopi pusi pupedetlo, athema itum India arlo si do. India ke nation lo, lapusi tribal nation pu akaprek ke do un-elo. Tribal ৰাষ্ট্ৰ বুলিতো থাকিব নোৱাৰে, কাৰণ ইণ্ডিয়া ৰাষ্ট্ৰ আছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰণে এইটো জনজাতিসকলৰ এৰিয়া বুলি কৈ দিলে। জনজাতিসকলৰ বসবাস কৰা এৰিয়া বুলি কৈ দিলে। আচলতে ক'ব লাগিছিল এইটো ট্ৰাইবেলসকলৰ দেশ, ৰাষ্ট্ৰ বুলি ক'ব লাগিছিল, সেইটো কোৱা নহ'ল, নক'লো, এইটো ক'ব নালাগে, কাৰণ আমি ইণ্ডিয়া ভিতৰতে আছো। আচ্ছা, তেতিয়াহ'লে এইটো কিয় আমাক দিলে? Itum Karbi atum kopusi lake longdun loklo, pu ana kethe bostu. Amonit atum ke thang kasuli le kaselet soso kali, dei. Chinilo ke dei. Kaselet soso kali. Ne atumi atumi dik anta Karbi arong lok si kaphurilo. Thengthe arong elok le non anta. Ko bonghom lake dulu non si dei. Arong ke la anta ave. Ya, thengthe elok le. Anke hedi, Diphu malom ke la Bihari atum ke ya thengthe lok si kachonam dun thu Karbi atum ke. Yo. Anke hala ke lamter anta. Lalo kechodun, asomar atum pen pen titi. Yo. Amethang ke e-e de. Ne ke la theklong si ne vang ke e varet le he. Karbi athengthe ke-e ta. Kopilo ne cheplangji cholangdun apor ave. Chuning tu ke thengthe ik un-e ne ta. Lapen ke behendi ik un-e. Ne methang lok lok kheti eklem chuning abang ke. Lapen ason kaprek kaprek ta dolang. Lasi itum Karbi atum ke selet pik dei. E biri ta thangta avedetji itum ke. Seta Sixth Schedule longdun lok pi anta. Ha. Sixth Schedule longdun lok itum adet so dokok. Anke itum selet o lapen ke la law ta aron ta chiniji ingtungdedet thekthedet apot jo amat itum adet amatsi dambom, dambom, bibom, bibomlo. Kadokave ke 10,443 square kilometer. Dei, kethe so kali. District angbong kethenei lo itum. Ha. Seta non ke bibom, bibom, non ke 10,000 kali, 9,000 ta dolo ne avelo ne, non ke acheplang. Ha, Semson Sing Ingti ahut, Karbi Anglong ha Jakhalabandha National Highway pen bodi. Chini ke dei, National Highway pen la kesar muchot atum anke chinilo. Ha National Highway pensi kethi. Lapen non ta National hapu parai ta hala Sikoni Tea Garden hapu anuthe ke Karbi dolang ke dei, Karbi arong, rong thom rong phli bak dolang non anta. Hala anta Karbi Anglong arlo si dolo. Amat non ke hala pu tovar inglumdetlo ke. Brahmaputra inglumdetlo ke dei hala, ba, Inglong Sarpo lo. Amat non ke tovar ta pu vanglo anke Karbi Anglong ako pu nangcheterek chotle. Ha. Lapen hala komat nene sulpha atum ma nene bang kopi nene theng, sa elo hapu bethe bodi nang-e, ha Inglong bethe nang-e. An hala ke bang adet cheplangdetlo ke. Itum thang nangchepudundedet. Athema itum aron chinine. E aron ke itum anokjir lo, binong ke. Kachedan isi anokjir lo. Itum anokjir ta chechinine det. Dolo arso sedet angru pevang-e. Itum ke choklem tu ke. Ante, laso Sixth Schedule kopuson si itum kelongdun lok. Lake, kecheng ke lason. Karbi, Chomang, Naga, Mizo, Garo, Boro, kadokave atum, Ahom atum anta amethang adet independent swadhin adet do. Itum ta swadhin adet do. Karbi, recho do, itum. Ha. Akethe soso kali, itum, prung-ang, aphrang ahut ke recho atum ta, ser alek si ke-i, ser apum hedi lapu-an an akethe do do. Neli oso ko neli thekdun longlang. Non konatlo ne chinine. Latum chojordun laplo ne pilo ne. Amu, asomar atum pen ne chinine ma jordun lap son ta theklo. Ba do ta thek konat ne ne ke. Recho atum do. Lasi itum 1823 aningkan. Dei. 1823 sonot, 1823 aningkan Burma atum ron vangsi itum adet la achitim penang an la ithoi ajo an ke Assam an nangcherai thiplo. Ha Manja anta nanglelo rokom. Lapen ha ladak Arlong Chuhu pu adim anta nanglelo. Halatum cherai thiplo. Amat Ahom Recho ta remdetlo, amat alangli ha British atum alongsi kachepatu dam ha Kolkata. Haladak Fort William pu do, la British atum army pen general governor atum anta kedo athai hadak chepatu damlo. Chepatu damsi choningri damlo, kachoningri atengsi Ingraji atum vangsi nangdunsi la Burma atum aphan pere ron along peremdetsi phlungjuilo dak Assam pen. Kephlung kopi aningkan lo, lake 1826 aningkan. 1826 aningkan phlungjuilo, lasi kephlungdet pen isi ahondhi, hondhi eta sohi korile, mane lamdon isi chetoklo. Lake Yandabu Treaty pu, Yandabu Hondhi pusi dolo. Yandabu alamdon. Ha Yandabu pu adim Burma along isi a-town do, la isi arong do, lapen dak alangroi ta do, Yandabu pu. Hadaksi sohi chepilo, lamdon chetoklo. Halabangso alamdon kachetok arni pen British atum, Ingras atum, la Assam thebi, Assam pulote halabangso ke Nagaland ta lo, Arunachal Pradesh ta lo, Tripura, Manipur kadokave lo, Meghalaya kadokave, Assam anta lo, amat halaso arni pen 1826 aningkan, Thangthang achiklo 24 arni. Halaso arni pen itum aphan India adet arlo pilut ponchoklo. India adet kachari alongsi biponkoklo. British atumsi charilo. Amat itum halabangso arni pen India amonit cheplanglo. Aphrang itum India amonit kali. Karbi adet de Karbi henlo. Naga atum ta Naga henlo. Independent. Halatum. Bang arung le do kali. Itum ta bang arung dode. Chomang atum ta bang arung dode. Garo, Boro atum ta bang arung dode. Lapen Ahom atum ta bang arung dode. Itum swadhin kadokave aphrang ke. Itum India kali. Indian kali. Seta 1826, Thangthang achiklo 4 atar 24 arni, ya Yandabu along lamdon kachetok ateng pensi itum aphan India amonit pinchongdetlo. Itum aphan Bharat pusi pulo. Bharat ke pilo, nangtum chini ma? Bharat ke hala Mahabharat along ketok do ke di. Bharat pulote isi a-tribe bodi, isi ajati bodi Bharat puke. Halaso isi ajati, isi a-tribe pensi la adang isi ta adet amen ta lasi irkoklo non anta. Accha, anke British atum endetlo, itum aphan pondetlo. Itum aphan sita British atum theklonglo. Je itum ke hala Keche atum ason kali, Bihari Bongali atum ason kali. La amat, itum arje, itum keklem kedam, angthik dut, ahok alam si kaningje, amethang arecho do, amethang aron do, amethang adet kachari aron do lapen thekser mesen theklonglo British atum. Lasi British atum pulo, nangtum aphan ke directly India arlo nangbibelo pulo. India arlo nangbibelo kebiji ke kopilo ma, itum aphan nangkachariji ke partially excluded area pu aron pensi nangcharilo. Karbi Anglong, Khasi Hills, lahei han Garo Hills, anke partially exclude, partially puke achitim ba ebeng ke British atumsi nangcharidunpo, abeng kaprek anke, ason kaprek anke nangtum methang le charinon pulo. Amatsi itum arecho anta ingtang kongkang halabangso ahut. Itum ahabe, itum alin dokpo atum anta lapen rong asar atum anta ingtang kongkang. Ilitum servan kep si pangtanglo halabangso ahut. Servan kep ateng pensi rong ta charilo. Anke pilo kacheplang, Naga lapen NC Hills, lapen ke Mizoram, Mizo Hills, halaso ke Lushai Hills pulo, Lushai Hills an ke lake excluded area pu aron pensi charilo. Excluded pu ke kedo-an amat nangtum methang le charinon pu. Government ke, British government ke thangnat nangklem un-edetlo. Hala kopine kachebohong kachechok kachetheng lapen ron lote la-ansi klemdun chotlo British atum ke. Anpar ke nangtum methang le charinon pusi, Naga pen Mizo atum amethang le charibomlo. Chiri charibomlo, charibomlo, mesenlo. Itum ingtangkong bomlo. Itum kechi arum le kedonang kalilo. Amat kopilo kacheplang, 1946 aningkan ke Ingraji atum ha London kachedam thuji aphan chenglo. La amat British atum pulote netumsi 1926 aningkan netumsi nangtum aphan India arlo pilut choklo. Netum dotik ke nangtum rengplomlo. Seta non netum dampo, anke la kechi atum ke nangtum longle nangthi reji latum ke. Nangtum aphan nangdong sitsit detji. La apotsi nangtum inglong arat atum an lapen la Assam amat ta akaprek adet pedo nangji pusi akaprek adet ilitum aphan swadhin adet itum aphan akaprek India angtan itum aphan nangselam detlo. Halabangso a-law ke lake Crown Colony pulo. Crown pu ke hala British atum arecho aphutup aphan pulo. Halatum aron ateng ke la phutup, British arecho ta aphutup pen along pensi ajakong kedo-an ta dak pensi damlo. Lapusi ladak ajakong pensi det ta charilo pusi halatum kipu. Lasi nangtum Crown Colony le donon lapen mo komatne nangpisung lote netum British atum nangrapdunpo pulo. Halaso ahut 1946 aningkan, 1946 aningkan. Amat sita itum British arum kedo ajir dingthupiklo apot, amat itum do ingtungdedetlo. Gopinath Bordoloi lapen Nichols Roy lapen AZ Phizo, hedi Phizo Nagaland he. Alanglitum anta kroikredetlo kali, netum swadhin doji pulo. AZ Phizo abang swadhin doji pusi pulo, lapen akaprek atum Nichols Roy, Gopinath Bordoloi latum anke India arlo dopo pusi pukoklo. India arlo dopo pulo ante nangtum India adet akimi kekimji aphan aron cheselam nangji. Netum British atum aron le nangtum enbomlo te nangtum swadhin kalidetpo. Nangtum methang le aron cheselamnon pusi itum aphan Constituent Assembly of India pu isi a-parliament ha Delhi senglo la British atum. 1946 aningkan December 1 atarik pensi hadak la Constituent Assembly of India pu isi a-parliament hadak ingnilo. Halaso a-parliament akam ke kopilo, lake constitution ketok, det kekim aron ketok akam haladak. Lapen la helo haladak. Haladak toklo labangso aron helo, lake India a-constitution lo. India constitution ha Constituent Assembly of India si toklo. Lapen